¿Sabían que existe una criatura que puede nadar hacia adelante y hacia atrás? Saluden a la increíble anguila. Las anguilas son de los peces más fascinantes del mundo. Se parecen a las serpientes, pero en realidad son peces. Se pueden encontrar tanto en agua dulce como en agua salada, y algunas anguilas incluso pueden viajar entre las dos. Una de las cosas más geniales de las anguilas es su largo viaje para reproducirse. La mayoría de las anguilas viajan miles de kilómetros para poner huevos en las profundidades del océano. ¿Y adivinen qué? Las anguilas bebés, llamadas angulas, regresan a los ríos y lagos para crecer. Así que la próxima vez que vean una anguila, recuerden que están viendo a una verdadera aventurera de la naturaleza. Genial, ¿no?